Pemilik sedang panggil-panggil kucingnya sambil gendong kucing lain yang baru diadopsinya. Kuro, ayo sini kenalin ini teman baru kamu. Kuro dari jauh menatap dingin. Lalu perlahan mundur ke dapur, buka kulkas dengan cakarnya, ambil satu potong ayam, dan kabur ke kolong tempat tidur. Pemilik kaget dan ngomel. Kuro, jangan kayak gitu dong. Ini cuma teman. Di bawah kolong tempat tidur. Kuro duduk sambil makan ayam, lalu menulis di dinding pakai saus. Kalau kamu bisa selingkuh, aku bisa nyolong.